Sisimiut timersortarfianiit malinnaanerput maanna nangipparput, unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput arnani SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq. SAK isereersoq uani unamminermi dommeriusussat Erni Johansen aamma Jeff Henry Eskerud Riegels isereerput. Aajuku K-33-miut arsartui iseriartorput. SAK-p arnani finale qulakkeerpaa. Arsartui aajuku ilisarisinneqarput. Rasmus Skovgaard unamminermi siuliini pingaaruteqartarpoq, ippassarli aallartinniasaaqqaarnikuuvoq. Takussavarput ullumikkut qanoq aallartilluartigiumaarnersoq. Unammilikkani ukua nalunngitsorujussuuai. Ukiuni siuliini SAK-p arnartai inersimasut pissartanngorniunneranni peqataanngikkaangata Qaqortumukarluni K-33 sinnerlugu unammeqataajartortarnikuugami. Uku unammilikkavi arsartui amerlanerpaat nalunngilluarpai. Sungiusaasui aamma ilisarisinneqarput. K-33 arsartui. Unammersuartut angajullersaat Susie Larsen. Tassa K-33-miuni Aila Bibi Knudsen aallartilluaraangami ulluni siuliini assut isaatitsisarpoq. Målimiittuusut ukua paarlaallutik isersimasarput. Målimiittut aappaa Ivana Lennert Petersen. Anisimaqqaarsinnarluni iseraangami aamma takutitsilluaqattaartupilorujussuuvoq. Tassa uani unammisussani Aila Bibi Knudsen ullumimut tikillugu 21-ereersimavoq. Illuanut tungaanilu unammisassaat Tanja Christiansen 39-ereersimalluni, tassa isertitsinermi aamma immaqa unammissapput aamma ullormut. Aap. K-33 ukioq manna inersimasut unammersuarneranni unamminerat una kingulliuvoq. Uiminnanniunnerni peqataasussaannginnamik. Tassa nukinsipaannguarat. Suu. Qanorsuaq arsarsinnaapput. Illuatungaanilu SAK aqagu finalimut ingerlaqqinnikuugamik aamma mianersussapput ajutoornaveersaarnissartik eqqarsaatigalugu. Kisiannili imaassinnaalluni aamma inuusuttatik suli misileratilluarsimanngisaat isersimatikkaat. Aamma pingaaruteqartarami unammersuarnerni peqataasussatut toqqarneqartunut ilaasut immaqa unamminerni allani isersimavallaanngitsut isersimallutik unammersuarnerni peqataasutut aamma misigitilaarnissaat. Uani unamminermi K-33-miut Qaqortunik kiateqarput. SAK aappaluttunik kiateqartut. Illiaqatigiillutik piareersalerput. Inuppassuit ilisimagamikku Unammersuarnerit aqagu naggataarneqarnissaanni inissinniunnermi sorlermi SAK unammisussanngortoq, taamaammat ulluni siuliinisut SAK-p arnartaasa arsarneranni isiginnaartunik inoqarujussuanngilaq, timersortarfik inukinngikkaluarpoq, kisianni aamma Assiavin suli. Suu. Inissaqaluttorujussuulluni. Takusinnaavara SAK-kormiut avaleqqaartut, tassa immaqa sakkortunerpaaffigisinnaasaat massakkut avalappoq. Taamaammat imaassinnaavoq aallartilluarnissaa aamma pingaartillugu. Taama aallartinniarpoq. Aana Nicky Moos inuuissiunnguatsiarami. Unammineq aallartippoq. K-33 Qaqortuminngaanneersoq siulliulluni arsamik ingerlassivoq. Tassa sakkortungaatsiartorsuarmik Aala Pipi Knudsen isertitsivoq. Aallarluaraangami assut unitsikkuminaatsinneqartarpoq. Akuttupput taama sakkortutigisumik isertitseriartartut arnani, ilaa sakkukinngikkaluarpoq kisianni taama sakkortulluinnartigisumik isertitseriartartut akuttupput. Pissinnikkaallu. Pissinnikkaallu. Tanni Christiansen unamminerup aallartinnerani immikkut paarineqarpoq. Taanna arsartuallat SAK-minngaanneersut inissaqarnerulerneranni aamma kinguneqariataarsinnaavoq. Aatsaannguaq qallugartaliisoq aallaavigalugu tassa Nivi Silassen aatsaannguaq isertitsisoq. Uani siggajaarpallaangajappulluunniit kisianni nalluarpallaarsimasoq tigummineqarlunili. Taanna pissutigalugu K-33 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Aallartilernermi eqqaavat målimiittoq Maja Motzfeldt Skovgaard Qaqortumiillattaartarneq. Aamma kisianni K-33 ilaavoq Porna. SAK-mut aamma ukiorpaaluit arsaqataasarnikuuvoq inuusuttuaraanermini. Arnaq Jensen isertitseraluarpoq uani unamminermi. K-33-miuni isersimaqqaartinneqartunut ilaavoq Ivana Lennert Petersen. Aamma aallartilluarpoq. Tassa mersoqatigiiffiit arlallit Porna Motzfeldtip arsaqataaffigisarnikuuai. Kaassassuk minitsimi aallartiffigisinnarlugu. Timersoqatigiiffik Nuuk aamma peqataaffigisarnikuuaa, SAK maannalu K-33. Qanormita una naammasseriassavaat. Aamma pissillaqqikkami Aala Pipi Knudsen. Maluginiakka tassa ilagivaat aamma Aala Pipi måleriartarfik ataasiinnaani ajorami. Naak taama inuusutsigisut ilaanni ileqqorisaraluaraat. Måleriartarfik ataasiugajuttoq uani nikerartippai taamaalilluni målmandimik atuaruminaattarluni. Una tunioraanni qanormita Aggiseriartuaassavaat. Taakani periarfissarsioraluarpoq. Lula Pula Knudsen. Nummer 12 taanna aamma pikkoriffigisaramiuk. Assersuisut takulloqqullugit isertitseriartarneq. Feltip iluani assersuisoqarmat strafferlutik isertitseriassapput SAK-mi. Naatsuungasoqarpoq dommerisumut qanoq kiuneqartussami siggarsimanersoq. Tommy Christiansen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Ippassaq unamminermi aamma SAK-p finalimut angunniarnerani aalajangiisorujussuarmi Tanja Christiansen 15-eraarpoq. Ole Pule Knudsen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Tunioraanneq ingerlalluaannarsinnaaqqullugu Tanja Christiansen immikkut paarineqarami taakunga isuatungerpiaanut aajuna inissippoq. Tunuatungaanut tunioraattut taamatut akornusertoorneqarsinnaagamik paaritinnermi tunuatungaani arsartut akornanni nikorfasoqaraangat. Tassa taama paarineqarnermi tunuarterluaannarluni imaluunniit taama McFlurrymut pilluni atugaanerusarpoq. Siuteriaraq iluatsinneqanngimmat. SAK maanna periarfissarsiulerpoq. Nummerimi iluatsillugu. Tamatumuuna isertitsisoralugu Hanna Nielsen Kleist. Ippassaq eqqaatsiarparput Tanja Christiansenip kiatip normua 7 atorpaa kinguaariit pingajuattut unammisartuulluni. Aamma tassami ilaqutariiqartarpoq timersornermut aallussisorujussuarnik. Aamma kinguaariit pingajuat K-33-miuni massakkut isersimaqatigiipput Aala Pipi Knudsen aamma Lula Pula Knudsen. Taakkuupput aamma ilaqutariit timersornermik aallussisorujussuit kinguaavisa ilaat. Qaqortormiutoorlugu immaqa taasarpaat ittuat aataat. Arsallaqqissorujussuunikuuvoq. Taava angutaat aamma nunanut allanut unammisartuni peqataasarnikuulluni. Aakulu aamma pikkorilluinnartut kinguaariit pingajui aajuna immikkut naluginiarneqartorujussuaq. Aila Pipi Knudsen. Silami arsaannermi Frederik Knudsen assorsuaq pikkorilluni takutitsilluartarnikuugami. Qaaneqarnera taqqanartuuli. SAK-kormiut periarfissarsioraluarlutik iluatsinngilaat. Aamma Tanja Christiansenip ilaminit sassasinnerulluni Aala Pipi Knudsen Sillimaffigeqqissaarpaa, unali aamma inissarsinermi kinguneqarpoq Nuka. Taamaalilluni Pula Knudsen inissarsimmat team timeout SAK-miit piumasarineqarpoq. Ai, naatitsipputit, amarunalik, nuumpivutit, immikkut tikissavat, Aila Pipi. Aila Pipi. Taava, Nivi, pauseertarputit, Naja iserputit, bakkimiinnassaat taakani, Naja qeqqani, Hanna. Forsvarimi qanoq? Forsvarimi ima paarlatassaasi. Taanna Naja sumi? Nej, nej. Fløjimut pinnassaaq. Aamma fløj opad. Naa, tikeqqavat. Tikissavat, Aila Pipi. Aila, sumi. Una aamma unammineq taamatut tussallugu piukkunnarami arsartunik taarsiillattaalluni. Assersueriaatsit allanngortillattaallugit. Aamma misissuiffittut atorsinnaalluarami una unammineq. Misileraaffittoq, suu. Inisseriaatsit qanoq ittut iligiit uku piareersimaffigineruneraat misissorsinnaagamikkit. Jaffe Davidsenikkut Aqqalu Silasennillu. Aqagu pingaartorujussuussaagamik taamaammat nukippassuit atorfissaqartippaat allanngorarnissaminnut piareereertariaqarpaat paarlatsissamaat. Taamaalilluni massakkut taama inissisimasinnaapput. Arnaq Jensen isertitseraluarpoq aammali. Målimi piareersimalluarpoq Ivana Lennert Petersen. Assut nikiarnaveersaallaqqippoq. Isertitseriartut suut tungaanut isertitseriarnersut utaqqilluartarpai. SAK-miut maannakkut isertitsisuuvoq Jakob Davidsen. Minutsit 10 tassa ingerlareerput uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Sinaarfigiallakkamiuk minutsini marlunni aningaasariaqassaaq. Tanja Christiansen. Aamma utoqqatserfigereerpaa. Immikkut immaqa paarsiunnaartariaqassapput. Assersuinermi ataatsimik ilanngaramik. Anna Motzfeldt isertitsivoq. Unamminermi aappassaa isertitsilluni. Aamma tulatsiinnarpaat immikkut paarsinikoq Tanjamut. Oqilalluinnarami. Aila Pipi Knudsen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq minutsit 11 ingerlareeginnartut. Saatitsilaavissorniarunarpoq aasiit. K-33, qanormita periarfissarsiorniassava. Anna Motzfeldt isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Ataatsimik amigalaaraluarlutik SAK-kormiut Aila Pipi immikkut paariniinnarpaat. Unammersuarnerit ingerlaneranni ajorsaqqalaartarnikuupput K-33-miut. Nallunnguamik unamminerminni måli ataaseq. Suu. Taamaallaat tassani nikingassutiginikuuaat sulilu pointinnagatik. Unammineq tamaat siuarsimariarlutik piffissaq kingulleq. Målimik ataatsimik ajorsaramikku. SAK-miut tamakkerput, Tanja Christiansen iserpoq. Taavalu maannakkut immikkut paarsitinneqarpoq Amandalik Møller. Ingerlatiinnavik Tanja Christiansen maanna tikinneqarpoq. Lula Buda Knudsenip suli paariuarsinnarpaa. Inuusuttuaqqat pissartanngorniunneranni SAK aamma peqataasussaammat arlaqarput suli inuusuttuaqqani arsaqataasinnaasut pissanganarpoq aamma pissartanngorniuttuni tulliuttuni inuusuttuaqqat unammersuarneranni SAK qanoq angusaqarumaarnersoq. Nivi Silassen. Nivi Silassenip pikkoriffigisaa tassa taanna løbeskue. Sakkortungaatsiami iserteriartaramiuk. Aamma uani iluatsippaa. Suli Aala Baby Knudsen immikkut paarineqarpoq, takuarput siuliani Tanja Christiansen teqeqquanut inissittoq, taava ukua tunuata tungaanut tunioraattut akornuserumanagit arsaaffiup qeqqa kingumut qaangerlugu akanna nikorfavoq. Dommerit tassa qullaqqavaat. Marluallaarunnaarput tunniussinerit. Aala Bibi ajornartorsiutiginagu pissitallariarluni isertippaa. Uani unamminermi tallimassat isertitsivoq minutsit 15-it ingerlareerneranni. Siuli iserteriakkani qulaatigut saami talerpikkullu iserteriariarlugit massakkut ataatigut. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussat tassaapput Nagdlunguaq aamma Nuuk. GSS-imut finalemi kikkut unammisuujumaarnissaannut aalajangiisussaarujussuaq. Arfineq-marlunut aallartittussaavoq. Immaqa Sisimiormiut ullumikkut Nagdlunguangaatsiarniarput. Pasinarnippassaq akeraritigalugu taamak. Dommerit tallimat kivingialissavaat, tunioraanneq una isertitseriarniarnermik kiuneqanngilortormat. Aarimmi. Iluatsinngulaarlugu. Minutsit 13 sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Annak Jensen. Målimiittuusut tui qulaatilaannguarluit. Inissilluarluni isertitsivoq. Team timeout, K-33. Over tackle. Taanna aamma maannamut iluatsikkamikku periarfissap takkutivinnissaata utaqqilluaqattaarnera taanna nanginneqassasoq. Pipi Lund Kielsenip iligiinnut eqqaasitsissutigivaa, qularnanngilaq eqqartoreersimassagaat. Sukataarnerup iluani ilaannikkut isumaqatigiissutigereerikkat puipassittoorneqarsinnaasaramik. Taavalu Lulu Maria Køgemeier maannakkut isersimatinneqarpoq. Ulla Pula Knudsen aningaasartoq. Lone Motzfeldt isertitsivoq aamma assersuisut akulloqqullugit. Iserteriagaa sakkortoorujussuanngikkaluarpoq. Minutsit 12 amigaataapput muminnissamut. Sisimiut killinganut Niviaq Fleischer pointeqarpoq, titarneq qaangerlugu tummarsimammat. K-33 arsamik aallartittussanngortinneqarluni. Torrallallugu tunigaluarpaa titarnermik. Hanne Christiansen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tanjakkut Aala Pipillu aamma pikkoriffiisa ilagivaat isertitseriartaramik ataasiinnarmuunngitsoq. Tanjap aamma taanna pikkoriffigivaa taamatuttaarlu Aala Pipi Knudsenip. Tassa inissillualaavissorpaa Aala Pipi Knudsenip. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Affaa sinnerlugit. Immikkut paarineqaraluarpoq. Suu. Suu. Takusarluavissorpai Nivi Silasenip. Nappakaateriarnissamut periarfissarsiortut tuniniartuusaarlugit isertittara. Nikingassutaasut pingasut minutsit 20 ingerlareerput. Periarfissarsiorniarnerani kukkusoqarsimasoq ilerneqarpoq uani aamma sakanneqarami. Assalu unitsilassaajunnaaraangami pigaluttuinnartarluni Aala Pipi Knudsen. Arsarfiup isuanut arsaq. Arsarfiup isuatigut arsaq animmat K-33 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput muminnissamut. Muminnermi oqaloqateqalaartussaavugut. Kisianni ukiut 13, 13-it inersimasut pissartanngorniunnera assammi arsarnermi Sisimiuni inngereerluni ukioq manna SAK-p ukiuni 75-inngortorsiornerani pissartanngorniunneq Sisimiuni pivoq. Aaqqissuisunit oqaloqateqalaartussaavugut. Aana Pipi Knudsen. Suli mumigatik aajuna arfineq-pingasoraarpoq. Una isertitsineq K-33-miut soorlu isumaqatigivallaanngikkaluaraat utertussaatinneqarporlu. Tanja Christiansen pingajussaa isertitsivoq. Akkaak Lula Pula Knudsen. Sarfaqattaallualaarpoq. SAK-miut talerpiatungaartik iluarsariaqassavat taakkuna isaagami. Angummanniarunik massakkut målit tallimat nikingassutaasut målmandertik aamma paarlappaat. Ulla Johansen isertillugu målimi. Taanna team timeouternermi eqqaasitseqatigiissutigisartik soorluuna ateqqikkaat K-33-miut periarfissap takkutivinnissaa utaqqilluaqattaarlugu. Sanarfillugu aallarteqattaarpat immikkut målerniarsarisaqattaaratik. Titarnermiittoq. Dommerit tallitikkivingajalerpaat una tunioraanneq isertitserialernermik kinguneqanngeqattaarmat. Ulla Johansen, Jørgen Bjerreersimalluarpoq. Eqqumaffigineqarnerujussuaq taama aamma atorluarneqarsinnaavoq. Vibeke Lund Møller taamaasilluni isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq. Ippassaq taanna atoqattaarpaat. Takusinnaavarput taanna sooq immikkut paarinerat overblikkeqarluni pigami. Titarnermiittoq taamaalillugu tunivaa. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Susanne Frosheim. Isertitseriarnissamut periarfissarsilluarpoq taannalu atorluarlugu. SAK-miut arsartui uippalleqqarpajaaramik taamaalillugit iluatsinngitsooqattaarpat aamma taanna oqaatigisinnaavarput K-33 tassa paarsilluarnermitik iluatsikkaat. GSS-ip aqagu finalertussaanermini aamma una unammineq isigalugu allattungaataannut ilaasinnaapput assersueriaatsit qanoq ittoq atorlugit SAK unitsilluarneqarnersoq. Heidi Kreutzmann. Talerpiata tungaani. Isertitsivoq. Minutsit pingasut sekundillu 15 amigaataapput muminnissamut. Tassa målinik arlalialunnik mumipput SAK kinguaqqalluni. Mumereernermi iluatsisimanerusumik arsarluni. Sukkukinngitsumik Borna Motzfeldt isertitsivoq. Piareersimaffiginngitsoortarpat illersuisut. Arnaq Jensen isertitseraluarpoq. Målinik aamma assut patajaatsumik arsarpoq Ivana Lennert Petersen. Arsartuarpoq suu. Titarnerup pissanganaa portaasoqartoq, dommeri naliliivoq. Hanna Nielsen Kleist, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Minutsit aappaa affaq taamaallaat amigaataavoq muminnissamut. Aamma isertuarpoq Ulla Johansen, SAK måliani. Minutsi SAK periarfissarsiorpoq massakkut. Qanilliallassanerpat. Inissittuaqalugu Tanja Christiansen isertitsivoq. Målinik nikingassutaasut sisamanngorteqqissinnaanerpaat imaluunniit muminnermi målinik pingasunik nikinganiarnerpat. Sekundit 30-annanngorput muminnissamut. Borna Motzfeldt isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Suli sekundinik 15-inik periarfissaqarpoq SAK. Arnaq Jensen. Aamma Bjarne isertissinnaanngilaq. Taassuma tungaaniit iserteriakkat Ivana Lennert Petersenip paarilluarpai muminnermi K-33 siuaqqooq 16-eraarluni. SAK 13-eraartoq. Muminnermi oqaloqateqarnissaata tungaanut målertut taalaassavakka. Tassa Tanja tigummineqaraluarluni massakkumut sisamaqaqqavoq SAK-minngaanniit. Taavalu målernerpaat tullia Nivi Silassen pingasoqaqqasoq. K-33-ni Aila Bibi Knudsen arfineq-pingasoqaqqavoq. Aamma Borna Motzfeldt tallimaqaqqalluni. Taamaallugu mumipput K-33 16-eraarluni SAK-lu 13-eraaqqasoq. Noah Davidsenip. Agathe Thorleifsen Dahl oqaloqatigiinneranut nuupparput. Maanna oqaloqateqalaarnissaanut piareerpugut. Agathe Thorleifsen, SAK, assammi arsarnermi immikkoortoqarfiup ukioq manna tassa suliassinneqarpoq inersimasut pissartanngorniunnerat aaqqissuutissallugu. Maanna Maanna ullup finalerfissap kiserngorunnerani maannamut ingerlasimanerat qanoq ippa? Nuannaarutigisorujussuunikuuarput, SAK 75-inngortorsiorluni nalliuttorsiornerani maani imaat aaqqissuisinnaagatta. Taamanili tusaratsigu aallartinnikuuvugut ikiuussinnaasunik piareersaalluta. Meeqqani angajoqqaat massakkut kioskimi ikiuupput. Taavalu unammersuarnerup ingerlanissaanut aamma taakkua inissikkiartuaarnikuupput, dommerbordi allallu akisussaaffik assigiinngitsut agguataarnikuuagut. Qujanartumik ingerlalluarami tamarmik. Taamatut una unammersuarnermi aaqqissuisuunermi suliassaq qanoq annertutigisoq? Suliassaq annertoorujussuuvoq. Taava pingaaruteqarpoq taamatut siumungaaq paaseriissallugu qaquguuna taanna piffissaq takkutissasoq. Taava tassanngaanniit agguataarneri aallartittarput. Tikittussat ineqarniarneri, halli attartornissaa, assigiinngitsorpassuillu inississugassat taakkua. Annertoorujussuuvoq, qujaqaanga, frivilliginik imaattoratta, qanormaa, peqarluaratta. Suu. Tassa ukiuni siuliini nunatsinni pissartanngorniunneq aprilip naanerani, aprili maajip aallartilaarnera ilanngullugu ingerlasarnikuusoq VM-imut anguniuttoqartussaanera pissutigalugu poorskip nalaani maannakkut pivoq. Piffissap siuaallannera taanna ilissinnut qanoq ippa? Ajornikuunngilaq, piareersimaffiginikuuarput taanna ukioq aallartimmat qaquguuna ulluliunneqassasoq. Taava ulluliunneqarmat qujanartumik Qeqqata Kommunia taavalu TAAK suleqatigiilluarluta inississupallakkatsigit taakkua. Kisianni soorunami ukua aningaasaliisut amigaatiginikuuagut suliap aallartinnissaanut, taamaammat aamma kioski aallartinnikuuarput imaqarluartiinnaavillugu, taakkua isertitat aamma aningaasartuutit assigiinngitsunut atortussaagatsigit. Taamatut Sisimiuni inersimasut pissartanngorniunnerat, tassami inuusuttuaqqanik inerisaaneq maannakkut SAK-p ingerlattorujussuanngornikuummagu, taamatut inersimasunut isigisaqarneq qanormita sunniuppa? Massakkut inuusuttuaqqanut sungiusaasut, inersimasullu sungiusaasut pimoorussisorujussuugamik inuusuttuaqqani generationini nutaanik inerisaallutik. Taanna maani soorunami iluaqutaassaaq meeqqanik soqutiginnilertussanik, neriuppugut aamma ilaasortanik aamma takkutoqarluarumaartoq kingorna meeqqani, børnecuppiliivikkatta aamma maani qaammatip tulliani. Illit qanoq maluginiarpiuk SAK-p unammisitassaai namminneq illoqarfimminni unammisussanngorami qanoq pissamaartigisimanersut? Alakkallattaanikuuakka ingammik ukua arnat, sungiusarput, pimoorussipput, taavalu pissangasorujussuullutik, qangarsuarli ila maani unammisoqarnikuugami taamatut annertutigisumik. Qilanaavataarlutillu pissangallutillu pinikuupput. Ingammik aamma ukua angutit, taakkua unammillernissaminnut aamma piareersarluarnikuupput inuusuttortai. Ilissimi maani aqutseqataasut qanoq piffissaqartigivisi isiginnaarnissamut? Unamminerit pissanganartorujussuit arnat angutillu SAK-p aqqusaarmagit. Nassuerutigissavara, kioskerput inuerutingajattarpoq SAK aallartikkaangat. Taava fjernsynimi kanani ikillugit kingulliulaartarami maani nilliarpalukkaangata 15 sekundit utaqqisarparput, sunaana iluatsikkaani. Nuannersorujussuarmik atorparput. Taava tassa unammisaqattaarnerit naammassippata aallakaasussaapput. Aallartilermata siulittaasutut misigissusermita qanoq issimava? Ukiorpassuit Nuummiinnikuugama, SAK-minngaanniit GSS-imut pinikuugama. Taava taamatut angerlarluni siulittaasunngorluni misigissuserpassuit qaffakaapput. Ingammik tassani arnat ajugaaqqaarmata aatsaat tassani qamuuna tulluusimaarneq malugivara. Immaqa aamma uani siulersuisuni ilissi maannakkut aallutartut sungiusaasullu meeqqani inuusuttuaqqanillu aallaaveqartumik suliniarnerup qanoq pingaaruteqartigineqaq immaqa uani naqissuserneqarpoq? Suu, ukua siulersuisut massakkut una qaammat kingulleq inissinnikuupput. Misilittagaqarluartut tassani inissimmata, ukiumut pilersaarutissarpassuagut brainstormernikuuvugut. Taava suunuku tullinnguutissasut taavalu ukua ilaasortani amerlisaanissaq allallu Kalaallit Nunaata avataani aamma håndboldskole misissorpagut. Taamatut tassami takuarput siornatigut unammisartuusut arnani angutinilu maannakkut sungiusaasuullutik suleqataapput. Suu. Taamatut unammisartooreersoq taamatut aamma suleqataalernera qanormita ippa? Nuannersorujussuuvoq aamma imatut oqariartuuteqartaramik ila angussagussi qaffasissumik assammik arsarneq angussagussiuk nammineq takkunnavianngilaq, qamaniittussaavoq, inuusuttuaqqanut taanna ingerlateqqittaqattaarpaa akisussaaffimminnga-una tigusilluni aatsaat pikkorissisoqarsinnaasoq. Aamma tassa imatut paasillugu timikkut sungiusarnermiinnaanngitsoq aamma eqqarsartaatit. Suu, taavalu una nammineq isumagisinnaaneq soorlu baanimiinnaanngitsoq, nalunngilara aamma angutit Aasiannukarnikuupput namminneq katerseriarlutik namminneq Norsaq HC-kkunnut weekendimi unammiarnikuupput. Soorlu taakkua misilittagaqarneri malunnarpoq qanoruna iliorutta angusaqarsinnaasugut. Maannakkut ukua unammisitasi aamma pissanganarsiartuinnavissut ingerlaqqilermata qujanaq Agathe Thorleifsen maani oqaloqatigilaarsinnaagatsigit. Agathe Dahl Thorleifsen, suu. Suu, ja, qujan.